Hai, masih tetap bersama saya dengan Jalmi Kuliner. Jangan kemana-mana, yuk. Nah, hari ini kita punya satu makanan yang enak, yang hot, yang terasa nyaman banget di lidah. Pokoknya, ayo pantau terus. Nah, untuk menu hari ini saya tadi coba nih beli sesuatu. Ini apa ya? Kerang. Ini kerang yang ditumis gitu, terus dikasih cabai. Nah, itu lembut banget, asli lembut banget. Terus ini ada daging sapi yang diopor. Ini juga rasanya enak banget kok. Dan ini ada sayur sawi ya, yang sawi lebar itu. Ini juga renyah, rasanya renyah. Kalau batangnya ini dia renyah ya. Kalau batangnya ini dia renyah, enak gitu. Enak banget ya. Tuh, kita makan sama-sama yuk. Dan jangan lupa kita doa dulu. Tuh kawan-kawan semuanya, jangan lupa jaga kesehatan di masa pandemi seperti ini. Tentunya kita harus sehat, dan jangan lupa untuk makan pola-pola makanan yang dianjurkan untuk menjaga stamina tubuh kita. Oke, salam semuanya, jaga kesehatan. Nah, sekarang kita kucel-kucel ya guys. Kita gaduh-gaduhin supaya berantakan sayurnya ini. Dan sekarang kita makan. Enak banget guys, asli. Ini ikan daging sapinya ya, lembut banget. Dan ini kerangnya dia bersahabat banget, di lidah tuh enak banget.
Pedes banget ya. Ya, enak betul. Endol, endol, endol. Minum dulu ya guys. Tinggal ini guys, yang terakhir. Mantap banget, rasanya nendang banget. Pokoknya wow ya. Nyok. Oke guys. Alhamdulillah. Kami juga. Hot. Sayang. Baiklah teman-teman, untuk mukbang kita hari ini sudah selesai. Dan jangan lupa untuk dukung acara kami dengan cara subscribe, like, dan komen serta share. Dan jangan kemana-mana, untuk acara selanjutnya pantau terus di acara Jambi Kuliner. Ayo.